أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا محمد، أخبرنا أبو معاوية، أخبرنا هشام بن عروة، عن أبيه، عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار وفتنة القبر وعذاب القبر وشر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر. اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. اللهم اغسل قلبي بماء الثلج والبرد كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. Hádis ibá bout lofzó bec hom óiyoré, duar mazé lofzó bec hom óiyoré, bout kitabor mazé bout dhoilla hádis bout aiccé, kessú hádisor mazé lofzó hom asé, kessú hádisor mazé lofzó aró baraiyá asé. Ibá Buhári Córifor hádis. Téinla niki Buhári Córifor mazé hádis ibá aró aiccé, tarfore Muslim Córifot aiccé, Abu Daud Córifot, Nesai Córifot, Tirmizi Córifot. Kitab ókkolor mazé aiccé dé lofzó bec hom barai, kessúr mazé beci, kessúr mazé hom. Te eçé hádis ibá fura torjuma gorónor motolob no, hádis ibár duar ekkán part torjuma goríbolla dóijji dé. Yían óiye dé ki, اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر. Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu anha formadde, Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dua ibá foitto. Lamba dua ibá. Dua ibár mazé dua lofzó asé, dua giya sentence asé ki, اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر. Yar age baade gunáttun, hoboror azabottun, dajjalottun, ínottun mani maf saiyé. Te eçé mazé duiyán óiye dé ki, gena óilde tuañgori, ar fokor óiye dé goribi. E duiyán zinícottúno maf saiyé. Islam zibá asé, ibá zindigir practical dormo, practical mozahab, practical religion. Islam. Islam zindigir hár ek hálotor mazé Islamor ki, e hálotor mazé ziyán loiyóre fit ó yían beci buzonot aiyé, ene hom buzonot aiyé. Añára fonná foijjí dé yían zodi ín foijjí, foriyóre kitabor ze ebarot, hádisor ebarot, ínor mani buziyóre giyé goi. Lekin practically otónor mazé buzonot aiccé de zetónor mazé nizor uore hádesa óiye, mani wakiya nizor uore óiye. Etolla Islam zibá asé, Kuran, hádis, ibáre milaiyóre dinor nam, religionor nam óiye de Islam, ibá endilla practical de, zetónor mazé nizor uore gótona ziyán góte, mamela wakiya ziyán wake ó, etónor mazé yían ebbere hákikotor mazé buzonot aiyé. اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر. Ín yar age mani zaintam de. Hákikotor mazé practically buzonor mazé no aiyé. Ehón zehón wakiya nizor uore óiye, nizor uore zehón wakiya soler, practically zehón soler, yían ehón beci buzonot aiyér. Ere bútore genar gán no, fokoror gán aññí beci buzír. Ki aññí fokoror hálotor mazé ehón así de tolla. Genar gán hone buzíbo, zibá tuañgoroi baade, tuañgori hálot yían guzori baade abbar dóngco ói giyé goi. Tuañgori hálot deikké, íbar golotir zoriya tuañgori hálottú neeliyóre dóngco óiyore ki ói giyói, musibotot fori giyói, tuañgori giyói, goribi hálotot foijjé, íbaye tuañgorir hálot yían beci buzíbo. Islamor nozoriya loiyóre. Goribi hálotor mazé uggúa manúice goribi hálotor mazé din haçar. Íbaye lese fiçe borai aái no farer. Íbaye goribi hálotor ki beci buzíbo. Tuañgori hálotot táka hálotor mazé no buzíbo. Tuañgori hálot átottú niyoli zaigói baade buzíbo de. Goribi hálot ziyán asé yían goribi hálot táka hálotor mazé buzíbo. Etolla yián kiyólla, eçé mani mufassirin ókkole tofsir gorí diyé, cora goróinna cora gorí diyé, muhaddisin ókkole. Hade Allar hañsé Allar nobiye dua goijjé dé eçé, mani óiye dé ki, اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر. Ó Allah, tottún añí towangorир ze burai, towangorир hálotor ze burai, burai ínottú fana sair, goribi hálotor ze burai, burai ínottú fana sair. Towangori hálotor mazé towangorir burai ínottú fana sair, goribi hálotor mazé goribir burai ínottú fana sair. Toi yián añár demagor mazé aiccé kiyólla, fokoror ze mani añár uore ze wakiya óiye, yiánor mazé añí fokoror hálotor mazé zehón fori giyí goi, toi ehón demagor mazé dhoilla bodhoilla firkir ókkol aiyér, yiánor zoriya buzonot yián beci aiccé. Towangorir gán añáttu buzonot nú aiyé aijjó. Kiyá? Towangorir añár zindigir mazé, añár zindigir mazé towangori nú aiyé. Añí towangorittú no niyoli. Kintu goribi hálotor mazé así. Fokoror hálotor mazé así. Etolla fokoror gán buziddi. Towangori hálotottú zodi niyoli aitam, tóile towangorir mazé añí ki golot goijjí dé yián buzitam. Yián towangorir gán uibáye buzibó, zibáye towangorir hálot haçáiye, yar bade towangori átottún giyói, gorif ói giyói goi. En thaimor mazé towangor accíl dé thaimor mazé ki ki golot goijjé, kiyór zoriya, kiyór zoriya íbattún towangori giyói goi, íba yián buzibó dé. Hode وليس, ebar tofsir, analysis óiye dé ki, ليس الغنى نفسه شرا، وإنما الشر فيما يسببه من الكبر والتعالي على الناس. Hode towangori ziyán asé yián binnofs, binnofs towangori ziyán asé, mani asól towangori ziyán asé, hono yián bura zinis dé no. Uggúa manúic towangor ónnan bura no. Towangor ónnan bála zinis. Uggúa manúicottú foicá hori tákon, thiañ foicá tákon, zaga zobin tákon, don doulot tákon, mal doulot tákon, amir on, foicá ola on, towangor on, yián hono nofso bura zinis dé no. Asolor mazé hono yián bura zinis dé no. Hoto bura óiye dé ki, towangor ói baade zodi borai aái zaile goi. Al kibir. Kibiror hotá hádisor mazé dé, Kuranor mazé bec zaga zaga asé, beci hora hora, beci kothin kothin mani húciyari asé kibiror mutallek. Nofso towangori, asolor mazé towangori bura zinis no. Bura óiye dé ki, towangor ói baade zodi nizor bútore ki aái zagói, kibir aái zagói, fohór aái zagói, tukobbori aái zagói, borai aái zagói, borai, ohonkar. والتعالي على الناس, yián ohonkar, manúicor uore tákon. Towangor óile manúicor bútore zehón borai aái zagói, íbaye ki buzé? Gorib gunna, mani normal manúic zun asé, sádharon manúic, únottún aró nizoré ki buzé? Uore buzé. Itará añár nise, añí itarar uore. Etolla yiánor nam óiye dé ki Arobir mazé والتعالي على الناس. Nizoré sádharon pablik, normal pablik asé, itarattún aró nizoré ki buzón? Uore buzón. Yián óiye dé borai eri. Etolla hoódde yián óiye dé bura. Towangor ói baade zehón borai aái zaibói nizor bútore, nizoré nize manúic bonibo, ar hodúkkunore manúic buli no gonibo, ar hodúkkunore nise buzibó, nizoré uore buzibó. Mani pozicon añárgán dhoóñr, tuáñra añár sámne, tuáñrar pozicon nái, eén eri. Hoódde yián óiye dé bura. Arekkán óiye dé ki, الغفلة عن الله والآخرة. Foicá, átot foicá aiyónor zoriya manúic ki ói zagói? Allar yadotottún gafel ói zagói. Allaré yad no goré, Allaré héyal no raké. Akérator héyal no táke, akératorttún gafel ói zagói. Yián mani ebadotottún gail ói zagói, akérator dhor no táke, Allar yad no táke, ínottún gail ói zagói. Yián óiye dé bura zinis, towangor ónor baade, zodi endila óile. التعلق الشديد بالدنيا. Manúic zehón towangor ói zagói, foicá hori átot aái zagói, duniyai loiyóre manúic íbar lagao, íbar taalluk, íbar sásse mú yián ki ói zagói, dhip ói zagói, beci gobír ói zagói. Duniyai loiyóre taalluk bari zagói. Duniyair muhábbot beci goli zagói, íbattú moitto mon no hoó. Duniyair niyamot iín félai, íbattú moitto mon nohó, duniyair muhábbot beci ói zagói. Tolla hoó de at-ta'alluqu shadidu. Muhábbotor mazé zehón mani muhábbot ebba hora ói zagói, íbare hoó de taalluke shadid. Hora muhábbot, hora taalluk. Duniyair loiyóre hora taalluk ói zagói. Endilla maincé mootoré dhora. Tóile al-hasadu wal-hiqdu alan nas. Manúic íbar bútore ki ói zagói? Hásod goli zagói. Hásod bukzo iín goli zagói. Ar uggúa manúicoré mani théngor tole doonnán, yián íballa honó ziníc noó. Íbattún ar uggúa manúic uor mikká uçér néki, íbare zeéne fare éne sibi di, nize uore táibo, íbare dorhar foille ki théngor tole di ekkuare dóngco gorí felaibó. Ar uggúa manúic íbar fúainna onnán, ar uggúa manúic íbattún ar uore zonnán, íba yián ki gorí nofaré? Bordac gorí nofaré. Tuañgor óiyore, iín noile yián óiye de burai. Hákikotor mazé, asolor mazé tuañgori burai de no. Endilla óile burai de ya. Al-bukhlu wa man'u huquqil fuqara. Tuañgor ói baade zodi bohíl ói zagói, gorib gunnar ze hók zodi adai no goré, gorib gunnar hók ki? Sodka, zakat, tar baade hukukul jiran, hukukul jar, nizor neighbors zara asé, ate hañsor manúic, ítara honó ekkán musibotot foille, ítarattú honó ekkán modot lagile, ére zuri zon, ítarattú honó ekkán háite loite osubida óile ítarare modot gorón, support gorón. Ei iínottún zodi nizoré ki goré, alok gorí raké, sodka zahat no de, nizor jiran zara asé, neighbor zara asé, protibeci, ate hañsor mani manúic zun asé, family ók, gór ók, ítarare zodi, ítarar zorurotor thaim mazé ítarare zodi modot no goré, support no goré, tuañgor ói baade yó, yián óiye de ki? Burai. Istimalul mali fil maasi. Ar nizor doulot, tiañ foicá, don doulot, ínoré kiyót hóssa gorón? Gunar hamor mazé hóssa gorón. Tuañgor ói baade foicá asé bóli gunar hamor mazé hóssa gorón, yián óiye de tuañgorir burai. Há, etolla Allar nobiye kiyóttu fana saiyé? Endilla tuañgorittú fana saiyé. Tuañgor ói baade manúicor bútore zehón hásolot iín aái zagói, en thaimor mazé tuañgori ziyán yián ar ki no táke, bálai no táke, yián bura ói zagói. Yián Allar rahámot no táke ar, foicá horí tiañ don doulot iín tuañgori yián. E thaimor mazé Allar gozobe ki ói zagói? Bodoli zagói. Etolla Allar nobiye endilla tuañgorittún ki saiyé? Fana saiyé. Ze tuañgorittún, ze tuañgorir mazé burai iín beggín aiyé. Hode ebar bura goribi. Goribittú kiyólla fana saiyé? Allahumma inni a'udhu bika min sharril ghina, min sharri fitnatil ghina wa sharri fitnatil faqr. Goribir buraittú no fana saiyé. Goribir buraittú kiyólla fana saiyé? Goribi yó hono nofso goribi ki de no, bura de no, hóraf de no. Nofso goribi, asolor mazé goribor hálot hono hóraf de no. Uggúa manúic zodi dindar insán ó, goribor hálotor mazé táke, manúic íballa goribi yián rahámot, íba Allar loiyóre taalluk sóiyi táke. Goribi hálot yián hóraf hotónor mazé ói zagói, hon goribi hálotottún Allar nobiye fana saiyé, wa innama sharru fima yuaddi ilayhi min al-jaza'u was-sakhatu ala qadrillah. Hode goribi hálot ziyán yián otónor mazé bura ói zagói de, hóraf ói zagói de, bura ói zagói de, zetónor mazé gorib ónor zoriya Allaye ze tokdiror mazé ziyán raikké, yíanor uore guccá ói zongói, naras ói zongói, naummait ói zongói. Gorib manúicottún, gorib manúicor mani sobse boro komzuri, nize gorib de yíanor uore ki ón? Mayus ón. naummaid on, naraz on, guccá on, aññí kiyá gorib? Ar hodukkún te endilla endilla foicá hola, aññí kiyá gorib te aññí giyé goi? Aññí kiyólla mani foicá hamaiyóre tuañ gorói no farir? Hakikotor mazé goribe yían íbar kualor mazé hone lekí di raikké? Allaye lekí di raikké. Zetodin mani gorib tákibo, etodinor goribe yían Allaye lekí di raikké. Zetodin tuañgor óibo, etodinor tuañgor yían Allaye lekí di raikké. Íbar tokdiror mazé ki goijjá? Leikká. Lekin baáz gorib asé dé, yíanor uore ki no? Tokdiror uore razi no. Íbar goribir uore íba naraz. Íba ferecan hámica. Gorib kiyá? Íba nize gorib dé yían ar zonoré zahir goitté íbattú córom lage. Yíanor uore ar zone zodi íbare zodi gorib hoilé íbattú guccá lage, ferecani lage, acá arai fele. Endilla goribi bura. Endilla goribittún Allar nobiye fana saiyé. Arekkán óiye dé ki, الحسد والحقد على الناس. Yían óre tuañgorir mazé asé. Maincór uore ki gorón? Hásad gorón. Tuañ goijjá hásad goríbo dé, ar uggúa manúic tuañgor óile ítarlla ítattún fet fári zaibo goi. Añár fuainna ken óibo? Añáttun aró uormikká ken uçíbo? Goribe hásrot goríbo dé, ítattú kiyólla foicá asé, añáttu ká nái? Ítare yó mani dóngco gorí di añár fuainna gorib banai felai. Goribe hásad goríbo dé íba. Aññí fáçaiya kiyá? Íte ká tuañgor óito, ítattú kiyólla foicá táito? Ítare yó ki gorí felai? Añár borabor gorí felai. Ítare dóngco gorí felaibar sokkoror mazé fori zaibo íte. Hásad goríbo. الغفلة عن الله والآخرة بسبب الجوع. Yían ódde tuañgorir mazé asé. Tuañgor manúic zehón foicá loi aiyaci kúcit fori zagói, Allar yad foórai zagói, ahérat foórai zagói. Gorib manúic zehón feçor mazé dibolla zehón no táke, fet zehón háilla ói zagói, fet háilla ói zailói demage ham gorá bon gorí de. En thaimor mazé manúic íbattún ki ói zagói? Allah foórai zagói, ahérat foórai zagói. Manúic íba e thaimor mazé gom, hóraf, hálal, háram kessú no sa. Zene fare ene háramor torika goille gorók, suri gorá foille gorók, dhaháñti gorá foille gorók, ar zonore mara forók, haça forók, sithíng gorí gorí bacfari goille maincé hoó de no né, uggúa Banglar mazé hotá asé, "অভাবে স্বভাব নষ্ট." Manúic zehón feçor mazé dibolla no táke, gaar mazé zehón findíbolla no táke, femili salaibolla zehón honó torika no táke, maincé mojburi toror uore ki goré? Háram ham goríbolla mojbur ói zagói. Fet gáwa manúic en no hoó né, fet gáwa manúic nazayez ham goríbolla, háram ham goríbolla ki ói zagói? Mojbur ói zagói. Endilla goribittún Allar nobiye fana saiyé. E thaimor mazé suwab guná ín foórai zagói. Yían aró tofsil gorí der, arekkán hoó de, yar baade ar yían loiyóre bazaiya bazaiya ya. Yían to yían, arekkán aiyé de yían, arekkán aiyé de yían, tinnán bazaiya bazaiya ekkán loi ekkán milaiya zulaiya. الوقوع في الحرام بسبب الحاجة. Zehón zorurot, zehón hájot mani zorurot ói zagói, honó ekkán zinisor háibar hájot, findíbar hájot, biyaram óile dabai goríbar, elaj goríbar hájot, zeto dhoilla insánor hájot asé eri, zeto dhoilla insánor zindigir zorurot asé, zorurot zehón fura gorí no fare goribir zoriya, en thaimor mazé manúic íba suk bon goríyore, háram hálal no sa, ar íba mojbur ói zagói hárami ham goríyore hájot fura goríbolla. Mosalan, ekkán mesal di, uggúa manúicor ma, baf, bou, fua, bái, boin, ze honó kiyáttu biyaram óiye, hospital loi giyé, dhaktor ókkole hoó de ki íbar elaj goríle 1 lak tiañ laibo. Íbattú 1000 tiañ nái. 1 lak tiañ hottú dibo? 1 lak tiañ di no faille biyaramma mori zargói. Ma, baf, bái, boin, bou, fua ze honó ezzonor biyaramma mori zargói. 1 lak tiañ di no faille, ze hon mazé 1000 tiañ nái. Ar tiañ zodi dito mone hoile, ehón honó torikao nái dibolla. En thaimor mazé manúic íba eçé ar suwab gunar ikká no báfibo. Óibar zan basaibólla nizor family memberor hospitalor mazé zan basaibálla en thaimor mazé thiañ lak thiañ keéne zuhar gorí fariyum, en thaimor mazé jayez surot zehón no táibo, hálal surot zehón no táibo, íba e thaimor mazé háramot zaibálla ki ói zaibogói, demagor mazé yían ai zaibogói, suri gorí, dhaháñti gorí, ar zonoré mari loi, zeéne fari éne age thiañ lak thiañ zuhar gorí. Etólla hoódde háramor mazé wake ói zagói, háramot fori zagói, hájotor zoriya. Endila goribi hoóde iín endila hóraf zinis. Endila goribittún Allar nobiye fana saiyé. ضعف الدين بسبب شدة الضيق والهم. Din, dine Islam, ze din, ze religion nize maner, tongir zoriya, gurbotor zoriya, goribir halotor zoriya, háibolla nai, loibolla nai, findíbolla nai, bou fuain salaibólla nai, nize solíbolla nai. E halotor mazé din zoif ói zagói, din, dormo komzur ói zagói. Manúic íbaré nomás foitto hoilé guccá laibo. Hé ró, te nomás gorór. Eçé aññí bou fua fari nai, ar ki ham goijjum né naki en goijjum? En thaimor mazé manúic uggúattún dinor mazé zaiyóre meçi haça forer, gas haça forer, bañc haça forer, Romzanor mazé manúic íba ruza raái no faribó. Endilar mazé manúicor din otometik ki ói zagói? Din komzur ói zagói, religion, dormo komzur ói zagói. Endila goribittún Allar nobiye ki saiyé? Fana saiyé. Allar nobiye fana saiyé mane Allar nobiye añáráre talim diyé deri, añára yó endila fana saibólla. Fonná foijjí de thaimor mazé yó dode iín foijjí. Kitab foriyóre dode maáni buzónot aiccé, ustate buzáiye, nize buijjí yó dode. Lekin hákikot practically buzónot no aiyé. Kitab foriyóre, kitabor ebarot fori, reading foriyóre maáni buijjí de. Ehón nizor uore zehón soler, practically buzónot aiyér. Kiyá? Bas thaimor mazé demage ham gorá bon gorí de. Bas thaimor mazé demage dhoilla bodhoilla sinta bábona ai zagói. En thaimor mazé háram hálalor kiyal yían no táke. Abar baádottún demak ekkana thánda óile abar háram hálalor kiyal aiyé. Te zattú kiyal aiyér, íbattú ná kiyal aiyér de. Bout manúic asé de mani háram hálalor baádottún ar kiyal no táibo. Zibá yá háram edde hálal no siné. Masala aññí fonná foijjí, aññí háram edde hálal sinír. Temporary zodi aññí zodi ekkán zodi háram zinis zodi báfiyo, nizor goribir zoriya, añáttu mani nizor hájotor zoriya zodi báfiyo, fore zehón demak ekkana gorí thánda óibo, yían háram né, hálal né, aññí zehón fonná yían foijjí, añáttu yíanor ekkana gorí ki aibó, tahakik aibó. Zibáye fonná no foré, zibáye háram honnán, hálal honnán detailly no buzé, no zane, íbattún ar zinis yíanor uore analysis goríbar ki thaim yían no aibó ar. Ba háram óile háram yían ki gorí zaibo, gorí zaiyóre zinis hájot zorurot yían fura gorí félaibo. Endilar mazé din ki ói zagói? Din komzur ói zai, dinor part ekkán, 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 ekkán zaite zaite din yían ki ói zagói? Komzur ói zagói, nizor ze practical din ziyán asé, yían ki ói zagói? Komzur ói zagói. Etolla Allar nobiye hoiyé de ki, Allar nobiye dua goijjé de, ere bútore dua de lamba mazor ziyán loiyí, اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر. Ó Allah, tui añáre tuañgorir buraittún, tuañgorir ze burai asé, burai ínottúno basa, goribir ze burai asé, burai ínottúno basa. Asólor tuañgori, asólor mazé tuañgori, asólor mazé goribi honó hóraf zinis de no. Tuañgorir zoriya ze iman edde din dórmor uore ki aizagói, komzuri aizagói, manúicor bútore borai aizagói tuañgoronor zoriya, manúice nizore nize dhoóñr buzé, ar hotókkunore cóñço buzé, yían Allar yad no táke, ayaci kúcir mazé fori zagói, ahérator hísab kitab diya foribó de ín yad no táke, jonnot jahannamot za foribó de ín yad, ín yad no táke. Tar baade duniyai loiyóre taalluk, muhábbot, hora muhábbot ói zagói. Manúic íba mani Íbattú mootor kéyal no táke. Tóile manúic íbar mani, manúicolla ar oinno manúicolla ere íbattú íbar bútore hásot ai zagói, ar uggúare mani foicáwala, ar uggúa foicáwala ók, yían dei no fare, yáto íbar fuainna ók, yáto íbattún aró uore ók, ar uggúa manúic yían dei no fare, yían hásot yían góli zagói. Tóile mani gorif ókkolor hók adai no gore, bohíl ói zagói. Sódka no de, zahát no de, nizor jiran ókkol, nebar zará asé, ate hañsor, ítarar hájot fura no gore, ítarare saport no gore, modot no gore. Tóile nizor malore háram hamor mazé estemal gore, nizor doulot. Endila bura, endila tuáñgori iín ki bura. Asolor mazé tuáñgori bura de no. Tuáñgorir mazé zehón iín ai zagói, tuáñgori yían ki ói zagói? Bura ói zagói. Asolor mazé goribi bura de no. Goribir mazé zehón uggúa manúic gorib ónor zoriya, manúic íbar bútore zehón gorib, aññí gorib kiyá, aññí gorib kiyá táki giyí goi, Allaye añáre gorib kiyá raikké, aññí ibár fuainna kiyá zai no farir, en hoiyóre nizor bútore ze ekkán naummaidi, mayusi, guccá, bezar, narazogi zehón ai zagói goribir mazé, nizor bútore. Hoduggún gorib manúic asé de, íbar demak hámica ki táke? Hit táke, demak hámica gorom táke, guccá táke. Goribi sói no fare de. Goribor mazé ze goribi hálotor mazé zehón, gorib manúic zehón e hálotor mazé foóñsi zagói, yar baade mani Allaye ze tokdiror mazé ziyán raikké yíanor uore zehón manúic íba razi no. Aññí ze uáicca táikki de añár tokdiror mazé asé de, Allaye añáre uáicca rakíbar tokdiror mazé asé de, yían buzíle manúic íbattún ar ki no óibo, ocánti no aibó. Aññí uáicca ká, ar zone hái farer, aññí ká hái no farir. Yían zehón aibó, tóile íbar goribi íballa musibot ói zaibói. Hóde endila goribi, ar óiye de hásot, ar zonottú asé, añáttu ká nai. Ítare yó mani, íte añár uore kene zaibó? Bas, hásorot goróinna zaiyóre, uitaré zaiyóre dóngco gorí di nizor fuainna gorib banai felaitolla kucíc goré aró. Arekkán óiye de Allar yadottún duniyai, jonnot, jahannam, akhérot, hisab kitab, ín foórai zongói, Allar yad foórai zongói. Mora foribó de yían foórai zongói. Al goflatu anillah wal akhira. Kiyór zoriya? Goribi hálotor zoriya. Háibolla nai, loibolla nai, findíbolla nai. Eçe kiyór ebadot? Ki ebadot goré de, ki jonnot jahannam, mani ínor honó taalluk nai. Taalluk ibát. Arekkán óiye de ki, nizor goribi hálotot, nizor tongir zoriya, nizor hájotor zoriya, íba manúic ki ói zagói? Háram ham goribo, háram hamor mazé zagói. Suri goré, dhaháti goré, bodmaci goré, zendila zuwa kéle, zen goré afore eri. Endila goribi. Arekkán óiye de nizor din dormo. Din dormo komzur zagói. Goribor hálotot ónor zoriya manúic íba zehón mani ham horosor mazé zehón lagi zagói, hoçé nomaz, hoçé ruza, hoçé zikir, hoçé ebadot, ín eri di féla. Endila goribittún Allar nobi ki saiye? Fana saiye. Yían mani añáráre talim diyé de, en tuáñgorittún fana so, ze tuáñgoriye tuáñr mani ki goré, háram hálalore giyar háramor mazé féla, nazayez hamot de háram hamor mazé tuáñr tuáñgoriye tuáñre féla. Ar en goribittún fana saiye, ze goribir zoriya nazayez hamot de háram hamor mazé ki ói zagói, fori zagói. Yían mani añáráre Allar nobiye nize yíanottú fana saiye, añáráre yó fana saibálla yían ki diyé? Talim diyé. Allaye añára beggúnore ei Allahumma inni a'udhu bika min sharri fitnatil ghina wa sharri fitnatil faqr, yíanor uore endila mani Allar hañsé fana saibálla, ar yíanor uore amol goríbolla, yíanor mazé huciyar tákibolla, Allar nobiye añáráre ze talim diyé, talimor uore amol goríyore duniya akhérot bana zaibálla toufik ata gorouk. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.